raltlan innka, tlun inn ih tlung thei dinhmun an si a si ahcun, kan rel theimi umsun pakhat bomnak lam thawn pehpar in, thuṭhimnak ah tunah, Ci le Phuinphiu ih Usi ṭhanah ti vek hnen ihsin, dilnak ca an theh ding ih, cule theihpinak ihsin kan rak pe ve ding ih, solar le electric battery maw, solar le battery hmaisabik ah, cumi cu bawm thei si ko. An mamawh dan hi si ve maw? Amah lawngte tidai pamnak tiang daihte a bawm thei pei maw cu ka thei hrih lo ih, a hmaisabik ah zan ih meisa en dingmi cu a bawm thei phot. Cumi lo hi cu malte cu relkhawm deuh le ngaihtuah deuh hrih le dilkhawm deuh hrih cu ṭul lai ding pah. A pahnihnak ah kaikhi thuhla ah himi thu hi si Hluttaw ah tla kha voi hnih lai tuah an sut zo ih, himi Pyithu Sit Hmu Ṭhan Upadi timi ahcun kaikhi a um lo. Mah le khua cio ah me hnaih a si. Me hnaih ih me pohpoh khan, kum hnih ralkap a ṭuan ding. Cu ṭheh len kum hnih a kim le a rung tlung ding cuti si. Asinain me hnaih dingin tu kannih Kalaymyo ah hin uksu 62 kan um ih myo sungah yiatkuat 22 an um ih yiatkuat 10 tluk hrawng lawng hin upadi sum um dan hnuai ah lal tla an nei thei, cuihsin cozah hnaṭuan tla an um thei. Cumi cu Kalaymyo myo sung rori ah hin yiatkuat 10 hrawng lawng hi a feh thei cozah ram thei maw? Cumi lo hmuahhmuah kha cu zianghman cozah a ram thei hrih lonak hmun hlir si. A si tikah cozah a ran theinak hmun ahcun, anmah le ya ing hmu le an lal le sengkhawng pawl le khawtlang hruaitu hrekkhat le sakhua hruaitu pawl thawn khatin thlakhat ah, minung cu zati pek ding kha a si. Asinain hmun tampi sawn ahcun kaihhruainak cozah ih, ukawknak dan ih a kaihban lonak cin hlir khuasung khalah a si tikah a remcangcang kaih vivo a si. An rel dan rel a si ahcun tu ih Kalaymyo pawl ih thuiuk lam ih thusuak a si ahcun. Asinain cumi khal kha an tukzat thuṭhimnak tu hi voi 26nak a si. Pyithu Sit Hmu Ṭhan hi tu hi a patsin hnaseh chau a si tikah, tu hi voi 26nak tiangah cozah in Kakuai Wanzi Ṭhana in minung paziat Kali khayai ah an tuk. Cumi an tukmi leng ih ta an kaihmi kha an thlah sal maw? Ziangtin ah an ti ti kha mipi au aw zirin ngaihven a si. Kan ngaihven tikah a thlah, an thlah ko. Culen kum 35 a luan zomi kha kaihkhih ah an luat verver. Kum 18 kim lomi khal kaihkhih ah an luat verver ding. Cucu dan a si. Kum 18 le kum 35 lawng kha kaihkhih tel ding a si. Ziang ha ralkap lut ding maw? Cumi ah tel ding ti si. Cutikah an kaihmi dang pawl minung zianghmuah khal ih khayai ihsin an hun thlen, minung paziat an kai timi kha ihsin an thawmvang ngai ih, himi rel dingin Pyithu Hluttaw le Amyotha Hluttaw ihsin an kai a ṭul. Asinain himi upadi a ṭianpiu kan dungah Pyithu Hluttaw ihsin a ṭianpiu leh tikah a ol cu ol lo zet ding. Amah lawngte dan leng ih kaihkhih luan tuk ih an tuahmi le mipi hrang ih tuar harsa za a um a si ahcun simsak theih ringring cu si ko. Bawm ṭulmi um ahcun bawm thei ringring cu si ko. A nor dan a um ko. kanmah Cekan khua hrang khalah Takasa nu khal kha voi hnih voi thum ka phone ko. Ka phone i ziang khal len tu Yazacu khi tu khi bom an then hlim rero lai. Yazacu khua pawl in paisa fang khat hman an thawh lo. Bom then hlimnak ah paisa thawh ti cu ka thei lo i, a um khal tla cu si men ding i, a um lo khal ka ti ngam lo i, a um khal ka ti ngam lo i, mah lawngte keimah i theihmi khua hnih ah cun paisa cu an thawh lo i, asinain mai khua le tlang i bom in ra then hlimsak rero tu cu ti i, rawl hmete rak lei i rawl vek rak dar tu tla cu an um tla si ding i maw? Thil cu. Amah lawngte tu lawlaw se ahcun bom then hlimtu ding ralkap hi an man thei lo. Keimah i ka dil dan a si ahcun maw? Himi yang ha remdaihnak um lonak ah kan ti cu kan thei vekin Tamu lamah, Khampat lamah, Kanan lamah maw, Zaci lamah maw, Khuitawng hmun khal a si len, tuṭhimnak ah Pinkhung ci tla. Pinkhung ci khal le khi, yang ha, zaangfahte kan khua tlun kan duh i in kian thei ke maw, khuasung i um hriamkai hrekkhat kha. Cu an ken ding a si le, cu kan ram a si, cu nan duh le ra um uhla, an ti ve tikah. Annih an um si le, lehlam an um a si le, lehlam an ra ve ding maw? Bom an thlak ding maw? Cun lehlam lawng an um si le, lehlam in an ra kap ding maw? Ti kha a um tikah, a karlak ah mipi cu ziangtin tlung ngam ding? Kannih pawl in kha nannih rak tlung uh, tin ziangtin kan fial ngam ding? An thih lonak ding hrang i an humhim awknak ding hrang i zianghman kan tuahsak thei ve lo a si ahcun, tlung uh law kan ti thei ve ce lo. Curuangah tui ka rel zo vekin zaangfahten kan zate hin huatnak hi reh seh, remdaihnak hi um lo ni seh, kan mipi rilrawng hi a hmaisa bik ah an mitthli tla hi kan hmul ding i, khuatin ah dan le dun in rorelnak dik khuatin ah thleng seh. Culen hna ṭuan hi cu a ol vivo ko ding tiin kei cun ka ruat ko.